Yén jalan kuda, kéné jalané. Kéné. Ngapa keruk? Ibu, ibu kada jinjak, kada jinjak. Ngigel. Ngigel, ngigel, saya gampang. Cing, ngomong bercampur urip. Lah, gampang, yang penting mani, ajak beli. Apa ben mani, ci besemangan nih. Apa ben mani semangan, ini kan petang. Ini besemangan nih. Anu petang nih. Itu sih, Mas. Mana cina dia? Awak titiang, ring semeton titiang sami-sami pada. Nah, ini baru halus. Sing banget kusumayang titiang, duaning sampun ledang, sareng-sareng titiang ngigel. Jani kéngkén dia pernah bojak onyong. Mesti boh. Ah, halus. Kéné nah, kéné nah halus. Sing halus gigis adané. Kawan ci halus yang gigis. Pak, ring segegong nanti yang unik. Minta kadi lelah sampun duni. Kadi lelah lagi. Lelah kenyal. Oh, kenyal ya, capek, capek. Kenyal. Nah, ke pasar Indonesia. Ya. Titiang nunas, ampura. Tiang nunas, tolong akui jebos sira madué sandal jepit niki. Nunas, niki santukan sopir sampun pesu. Cina tahan, jangan, makanya apa pesu. Nah, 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 nah. Cerewet, Ci, cerewet, Ci. Ané cerewet, Ci, siapa nu bungut, Ci, dan benar teh kemarin Ci matur. Nah, nah. Kondé aja berangkat ngomong. Hirari, ruru, riru. Kubel pun ningali aja. Lan pado. Gila bungut Ci, cang ngening. Mbas pongan. Dawa bebang sukir. Sus. Cok ini jajah kan, anu. Ini jangan nepuk, kéngkén ya, kayak, oh, ae. Lek, nah, nih. Bang. Cara penyanyi, anu dulu, cara apa nih? Singaraja, Buleleng dah. Déwa dong dap dapang déwa. Ini tadi mantri. Oh, Ji. Berarti pemain catur nih. Ya, apa kata nih? Saya lah kali jani, kalau kali anak bukan lah. Kita ke mantri cuma mentrewan cuma. Ada cang pemain catur, ada. Si mantri lagi, sang. Jani kéné, nah. Kéngkén, wéh, gumi dong, Aji. Gumi dong, Aji, dah, nih. Anang sih, Ci, besaut. Ya, bos, kan, Ci, besaut, dia tegulak lot, gitu. Dia tegulak. Lot panggung. Lot panggung ada, nih. Berawat. Soalnya cerita, cerita. Ceritanya ada, lah, kawan madan dini, di jagat. Kediri. Itu. Kediri. Awak, Ci. Kediri. Di Kepeng Reges. Oh, tahu, kita kecamatan Kediri dong. Ci, ya, dua merakat. Cang milu si cang mulih malunan. Gumi using ke Kepeng Reges, pan Cina mah. Di jagat Kediri. Kediri, wilayah Kepeng Reges, ini kan cing lah umah. Lu gumi dini di wilayah wewidangan Kediri misi jagat sakti, sakti dadua, jagat Dirah misi, Kepeng Reges misi. Oh, ngecen dulu gelangan. Ané di kéné di Pekudan. Oh, ternyata lewat nih. Berarti dari ini ada kebakaran mana aja. Sing ngecen. Ah, dagang tahu, eh. Oh, biasanya. Oh, oke. Lo kalau dagang B bisa kebakaran masih. Masa? Oh, jangan kan bakar sih, bakar deh. Mula ci mara kan ditu tuh ninggal satua apa sih? Ninggal jambin, ninggal jambin sih gitu. Nah, Dwi Rada Sungsang. Dwi Rada Sungsang tangkil ring Ida Hyang Betari. Betari. Nunas panugrahan. Karena ada masalah di keluarga, masalah medung waris. Sing pragat ke di pengadilan, akhirnya ke mahkamah internasional. Sampailah menyelesaikan itu di pengacara sing pragat masih. Akhirnya busan yo ke Yamaha Wajah Motor, terus tujuan. Mungkin pengidang Pak Motor. Ada main catur ya? Jawa di gumi benyah. Dini madan di gumi. Dirah. Oh, ini sebenarnya benyah. Kediri. Ini masih ngerti nih. Dirah, kenapa RT itu bagian daripada wilayah Kediri? Kediri. Kediri itu adalah kecamatan. Eh, Kadin cici loh. Ir. Ir. Mama, gitu, Bang. Nah, yang orang IDP saya, men. Nu wi jawah IDP si Emek. Si Emek nih, udah, Bang. Makanya gitu. Agak jadi lan, agak jadi. Ah, nah, iya, iya, balas dendam sebenarnya dengan Sang Prabu. Ada madan dini di Kediri, mapan apa kata masalah nih? Mungkin ya kalah mau catur. Kalah mau catur karena caranya kini perjalanan. Hei, Lat, ada apa? Nak jadi? Minakadi taweng wijang dini madan. Ada ada wicara, weh. Nyén. Nah, kerana Gusti Patih. Gusti Patih. Mercu jiwa. Mercu jiwa. Hei, Lat, hei, Lat. Sakadi. O A E O E A. Eh, minyak pesu padung, eh. Jin gitu kan. Orang tahu Pak Pesu gitu-gitu gitu. Wah, ayo, hei. Jalan. Ya. Habis masih berbuang selera. Bonus tuh, bonus. Yan milu ke juara cang, juara. Mon. Yén ci nyuret. Jeng-jeng lebih sih. Ding, lebih sih. Yén ci nyuret, cang nyanyi setipu. Hilang. Nah, nah, nah. Bukannya itu delod serongga kan kejuaraan lebih masuk. Eh. Yo. Kan permainan slot aja nih. Ada di itu kan apa? Sama nonton. Si, si. Oke, nih, kemana? Aja nih, sampai saya kena. Kak, coba bidan balik ini begaya. Ini motor begini. Pokoknya peta aja tengah tahu. Eh? Apa kakak? Kurang. Nah, nah, nah. Sangsona hujan nih. Nih. Si Made. Besu deh, besu. Mungkin. Aduh, Kakung, nyemak, nak, muni. Nyane manis mulu. Rasa kroso. Gini mantri gini tuh. Krasa kroso. Oh, oh. Awak krasa kroso. Apa orang tuh? Bukan dia, Bang. Krasa kroso. Ada cik ada tas kresek mantri. Melengak banget ciri ngadani Gusti Patih. Oh, inggih. Ratu Palungguh Gusti Patih. Durus maungu, maungu Palungguh Ratu. Titiang minakadi paragan melang-melang. Warnane. Jero patong asma itu ada pun. Mita! suluk ira. Sang Hyang Déwangkara. Inggih, inggih. Déwa Winursita yata. Tuas pun sira. Rakayana Kebo Semeng yata janan. Rakayana Kebo Semeng, ci bercuci. Inggih, inggih, Palungguh. Apa mawijang oyeng ka Kediri Raja? Pinaka tapin wijang dini di jagat Kediri Raja. Iparayan ira cah tuaking sabeh. Iya genu wirasa lawan sirang cerakan ira. Maka ruang dini tan ada lén. Terus, ya, sampun siaga. Ayo. Siap. Siap. Ya. Ya. Sampun, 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 sampun. Wali sapa mijil pun sirang Kebo Semeng. Hari kalan titiang ketuan wénten Palungguh Gusti Patih. Nah, ya. Pang kéto mara kanggo. Ya, ya, ya. Ah! Ya. Boleh. Inggih, inggih, inggih. Kayu, kayu saturan sirang tompéng. Adi punapi? Bawa wibawa prabawan putra Karyana Patih. Patut, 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 patut. Ya, buya tumetangian mangkana. Napi awinang kadi asapunika? Mapan riwus ri kraman gon angarang sukiyatu gati di kandang raja busana. Sampun ngrangsukang busana kepatihan. Iya, buya tukang luwir nih. Napi manten punika sané kawinang? Amit iya tekaning gegelung. Ri gegelung. Gegelung pun sira kagelupingan. Gegelung kagelupingan. Iya, petitis muang kagerudung. Daging petitis, ketegepin ban gerudung ungkul. Déwake diyatu dening sarwa manik. Kepayasin ban sarwa pekesocan luwih. Utama yatu makabehan. Sami, sami pinaka pahanan pingit pisan. Windu Sara Kresna Dana lan Jaga Satru Dana Lén. Windu Sara Kresna Dana Jaga Satru. Wéh, wéh, wéh. Miwah-miwah yatu kabéh jani luwir nian kunang-kunang sayuda. Mau kapiah-kapiah, ning kéngkén dari kunang-kunang ajuta. Ya. Nggih. Do cai kiang. Aduh, hidup, hidup. Iya, pepedhet pun sira. Nggih, sampun menika. Bujangga Sarma yatu mangarane. Iya, apa yatu maka dimitanian mangkana. Apa ngawinang kéto? Iya, iya, diki kang palimitanian. Paneges yatu gati di kandang dasa indria. Oh, angin ngeret sajeroning dasa indria. Lamakane sida yatu matemahan dasa guna. Ah, menadi ane madan dasa guna. Uriwa sida tunggal yatu gati di kandang dasa guna. Lamakane sida matemahan Sang Hyang Pawaka yatu tan ada lén. Ini madan Sang Hyang Pawaka. Yang sang sakueking satru yatu maluwenten ing buana. Mula kasujatiane ngeseng. Umur ane madan-madan ada di awak. Satripu yatu mangaran. Oh, sing madan satripu. Wah, ayo nunaning pariata, ayo nunaning pariata. Kawan wiakti tiang tuna saya no ngiring udah kadi. Oh, katangiana, tangiana, tangiana. Oh, turi wapuak sira kuat. Di parayane wapuak, ya, ya, kuat tadi sama. Wah. Ya. Ayo, nunaning pariata. Ya. Ya. Iya, ajeduh, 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 ajeduh. Masuk dulu, aduh, masuk dulu, aduh, masuk dulu, aduh. Iya, aja semua. Urat semua. Hei. Roh, pomo, pomo, tuturi, wampak, kuncil, tukar. Wate ane kediri. Iya, tingung, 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 tingung. Iya, kulit. Ayo. Derajat putra kalian pati. Wajib. Ya. Wariwasaken wirasa lawan sirang ceraka persami. Ya. Uli sampun sida magenu wirasa ngiring antuk titiang parekan sareng. Mapan bina yaturi kanan gati di kandang sinta. Mula lén, mula pakeleb jagaté jani, Kir. Pilih-pilih kayu kaying kita. Tembé umenggil yata merona di karang kepatihan kaya mangké. Yo, mau ciri tangkil liwat di karang kepatihan. Kayu wakti, yén ten wénten sané rahat, sané mabuat, nénten titiang kata ring angan Ratu. Apa yata menawa kana kang sawija karya, menawa kana yata kang paku. Oh, ya mirip ada nih. Pangandikan Ida Sang Prabu pamekas. Sumang dari sida titiang tangkil ring linggih Gusti. Duaning sapunapi antuk nangkep kawéntenan wicara ring jagat ini. Yan kadi turah nganutin masa, mangkin sampun pinaka masane kali segara, sami panjak Ida masuk kabiasaan. Wariwasang saturan sirang segara. Tadi Yan, yan luwih kadedel yata gati di kandang mas tatu. Sapunika kawéntenan. Yan. Yan. Mabener kaya kayang saturan sirang segara. Aduh. Kerta treta dua para yata baru wonten ing kuwada. Inggih. Wus kasusuping yata dening kali sengara. Nah, né adan gumi né madan kasusup kali sengara, Bang Kawang. Manut katekang catur yuga sampun. Saking Kerta Yuga, Treta Yuga, Dwapara Yuga, kantos mangkin kabaos kali. Mangkana juga sakuwehé marana, para sama wus tumiba yata baru wonten ing buana. Ida masih ané madan sarwa, ané madan nyatuang ané sing karuan kesatuan. Betara anggon jalaran, padahal sing ada apa kasejatian. Kayu, kayu ngeri kekanan yata baru wonten ing Kadiri Raja. Aduh, lah. Kayu, kayu waletik nikang werda, pinarakaken para cara cori para cara. Manut pangenika atur telik sandi duwene. Iya. Mangkin sampun niki ring jagat pamekas, ring Kediri sampun kasusup. Lugeno yata mara wonten ing kuwana, mara wonten ing Kadiri Raja. Dana len ring pangaristan pun sira wali atu kateteting sisianda I Wirada Sungsang. Inggih, kasapunika kawentenane. Mangke yaya deki sira Rakaryana Patih. Pinaka duta tekak pun sira Narasingha. Inggih. Lamakane sida. Lulus ujung-ujung yata mara wonten ing Kepeng Rengis. Ane wis pun sira Ki Wirada Sungsang. Ah! Los ingena pada tangian begitu. Lamakane tan pedawu yata gati kanang. Sadinane mangke juga. Iya, iya, teki sirang tebus, Pak. Wipalayane lulung-lulung yata mara wonten ing Kepeng Rengis. Ah, jani begalak sing ben milihin dewasa. Sajan. Hah? Nggih. Nanging ayo kita nunaning kuali. Yo, ci gelet-gelet. Mapan karuna karo kawisayan sira Walunatu. Wisayan. Kateketeng ranah sisian di bersama. Kesaktian. Laksana. Lian-lian wus palakon dengan cak-cak ing tepeng. Nah, ini semua dekat ini di acak-acak tepeng rengés. Ring di menawa umuan pun sira Wiradu Sungsang. Mirip ceri umah ya. Ané ceri tongos. Lihat mangkep jiwa sama.